Jotono dibor kaham, ani channel tongnai lamsogo. Hwnkhe ang tini nokno tobikhung phuimani phunukgano, bo hwnkhe bwrwi phano market tobikhung phui tongo, ta gari o nawi nai. Hwnkhe bo kwrakma bo songmano nang tini phunukgano hai tongdi. Ani channel no sana sini kho. Bo phui tongo, hwnkhe ang bongra betong phaimani nugo, hwnkhe bo phui tongmani, hwnkhe ang abono bo bai khe song hinwi nai video khai tongma ta, hwnkhe nai tongdi bo bahai khe phui, bo bahai khe song nokno. Ani channel no sana bo misti rok tini thaske song chana po, mora misti rok thaske nokle tongo, mora tok bahai mai chana hinwi nai, hwnkhe phui nai asta na mo se kimin jang mo se. Ano bo kol hinwi rohorkha, iko mungsa mungsa bwkhate bai alu akran khe thok rwi songmani, mo hwnkhe muya kho, mo hwnkhe kok bwkhajak khe manu kol hinwi rohor hwnkhe ang to kolani phaijak. Hwnkhe tobikhung phui bai khe sokmani, bokni hwnkhe gas paijak, hwnkhe thapa songo. Tabuk ang mo kol bai khe tangmo kholobwi kwlangwi tobikhung phui bai khe abo songmani no phunukgano. Bwswk bo philwi tongo, nahai da bai se bo thaske philwi tongo, ta kari o dajak nai side ang. Bura hwnkhe bol philya hinwi nai bihik jolijagwi nini da bai philwi tongo. Ehe hinwi bo. Naisidi da bai thaske philka bo bwswk phila nang. Kotorma je chikon sa khe philka naisidi gura gura ta kai rogo dajak bo motak thaske philsinai hinkhe bo philmani pore hinkhe chwng ang tobikhung phuikha hinkhe tobikhung phuibaikha hinkhe bo songmani nangno phunukgano nai tongbaidi ani channel o se sak.